파들이 의사가 대부분 콘만 하이자 의사가 왜 저러면 반발이 사리하니 또 한위 파리파리 능사는 배하고 왜 비파리 능사는 왜 파리 비파리 닭기다우 타오타오 능사는 항상 줄이자 타오타오 닭기다우 타오타오 능사는 항상 줄이자 타오타오 반발이 사리하니 또 한위 파리파리 Biparni yang menangani, harumi koni yang dipalilani, uzeng hanana, onsuli kusupageli, uzeng hanana, onsuli kusupageli, panbari sari ali, kohani pari pari, sana mea koi bepari, sana mea pari bepari. Kita tahu senang senang tahu kita tahu senang senang tahu coba anbari sari ali dohani pari pari sana mea koi bepari sana mea pari bepari kita tahu senang senang tahu kita tahu senang senang tahu Kayak biparni yang itu menangani, harume koni yang dipalilani. Kayak biparni yang itu menangani, harume koni yang dipalilani. Kuseng tangan, onsuli kusupageli. Lasya pengsiai tahu kita boros segera, lasya pengsiai tahu kita boros segera.